Ipin salah kecek urang nyo santiang saluang muncuang, cubo den tes. Den ndak kecek-kecek urang je, baa lo saluang muncuang dah. Sakik muncuang dek saluang muncuang deh. Onda, onda dibuek lo dek anak, santaro lah payah. Nah, tu onda dibuek. Lai ka di rumah Mak Ipin tu. Awak tu paralu gadang bana ka baraja, ka mauji, je lo nyo santiang saluang muncuang nyo urang. Awak ka baraja lo, kanyo dites cek lo. Iyo, lai ndak kecek urang juo ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, masuak, masuaklah. Masuaklah. Mano, duduaklah. Ah, karajo tadi, Pin? Tadi mamangku pagi. Tu mamandian anak kabau. Mandian anak kabau. Anak awak dah mandian? Anak awak sakali sabulan. Eh, sakali sabulan. Induak ah? Induak sakali satahun. Sakali satahun. Awak induak nan ka mandian tu ndak doh. Itu biaso. Ambo kambiang baruak tigo ikua. Eh, Pin, godang mukasuik dari jalan kamari mah. Ha. Iyo pandai ang mambaok saluang muncuang. Kecek sia? Eh, banyak urang mangecek. Patang di lapau. Amak Janai tu mangecek lo patang ka. Urang sakik tu urang lah. Ah, kalau ka baraja saluang muncuang, ancak ka Mak Ipin. Ah, si Som pandai barendang. Abih tu keceknyo. Yo, sekedar untuak awak lai. Sekedar untuak urang ndak pandai. Eh, kini untuak awak, kini untuak awak, bisuak kan untuak urang yang. Oh, jadi, betul. Itulah sajo. Barendang kadang-kadang manyuci pinggan bagai basuah pinggan. Barendang surang lagu tak tontong. Ayo den tes semua lah yo. Iyolah pandai ang. Oh, betul. Ah, baitu, eh. Ah, itu iyo tabaliak ibarat urang bali ome, tabaliak ome 24 ni. Lai dak tabaliak ome tasi dah. Ah, baitu. Ah, bali ome tasi, abih ome tingga basi aku lai ome 24. Ayo nak baraja di rumah, Pin. Oh, baitu. Iyo. Yo, kalau ka baraja, yo baayam siku, namo ayam itam. Ayam itam ka mano ka dicarian ayam itam tu, yo? Iyo, ayam itam. Tu baju sapatagak. Anak itiak tu bibik lele, 6.000 ikua. Eh, ka mano ka dicarian? Yo, tapi asal ayam Ipin na majo den. Iyo, baitu. Ah, sorek, yo? Yo, itu sarek, eh. Itu nan dijawek dek guru. Eh, baitu. Ah, tu beko pisau ciek, tu kain kapan. Ah, itu ajo kan saketek. Ah, kain kapan. Tu radato tigo. Radato tigo. Ah, masin ado? Masin ndak dah. Masin ado. Ah, cuman kok dapek ban kereta api ciek. Ban kereta api. Iyo, tapi itu paralu. Oh, dak sandang bawa kamari? Ndak, ndak basandang. Oh, sandang ah, wah, untu bau den, dek banyak kaki dah patah banyak. Nah, itu ah. Bah, kalau ka iyo jo carilah sarek tu. Ah, takona dek den ciek, Pin. Iyo. Ko rumik ko, ha. Den baliak ka sawah patang. Ah, tu. Iyo, awak den sadang bajalan di porak tu patang. Nampak ngambiak congke urang nampak den, iyo deh dah. Iyo, iyo, iyo. Ko ndak den kecek urang banyak ko. Bajoleh-joleh lang. Ah, tu baa, jan kecek urang lah, jan deh. Ah, kalau takuik ang ka dikecekan ka urang atau urang kampuang manangani ang ko, ah, sorek tadi tolong ilangan. Kalau dak den kecek gini ah. Ndak, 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 jan, ndak, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak, yo, joleh, Pak. Jadi, sarek diajari jo saluang muncuang. Ah, ajai saluang muncuang dai sampai pandai. Ah, itulah lopiang dari baban. Ndak den kecek-kecek ni lopau, ko lopau Mak Janai.